Accha, Mudoranjan bhei, te ami homole majon obong he? Homole odong. Mui tottun bijer rongor, aro tui aro mottun bijer rongor homole odong. Mui tottun bijer rongor te noi. Homole majon obo. Yo Anando. Hi? Mui tottun boyose dangor, sorman dine hoda hobe. Se bor bor hoda no hoi. Goto bara hiyongot batti anga jeyede monot age? Ei monot no de do, monot age do. Hiyongottun ette ek jora sandal sur guri annyong, bucchoj? Okkore nu. Tui judi boyose dangor no ode, okkore bacche bacche sini pelelun ni. Tattun bijer gorle ekkan hoi aro ekkan judo guri. Yo Anando, to homole majon obo mui hobor pange nai? To se hi hoda hocche tui? Mui gonokke nai? A hobor no pele hete pune pune guroj. Ja, undi molo ja, undi ari pakke bu guri thakko ja, ja. Accha. Mo, ja. Hoda no, ja. Tui no daile mui em nai, mui mo sara to hono tin no jaj. O tui dagot mui ejong ya. Ja, ja, undi bu guri thakko ja, ja. Jem bu guri momu. Dorkar nei. To sanni manjo lo berale dorkar no mo. Muduranjan da, mottono pet purette. Oda. E, sun noi, thakku. Morono Anando, o mule do more babe duj. Aro ekkene lanye guri ecchucchi. O, Muduranjan da, more map guri de. Tui olode mor okkore sodor bor dokke. Ai no ora no guribo. Dena gicche ekku. Dor. Gaga heno bilung. Pet puri rini di bittun di bilung. Homole majo no paribong Muduranjan bhei. Homole majo no paribong hijeni buddo. Accha, Anando bhei, mor ekkan buddhi age, se buddhiyan sunibe nahi? Hok damu, tor buddhiyani hi? Ekkano gom buddhi nei, bekkani muribar buddhi. Sun Anando bhei, iyan gom buddhi. Iyan sunile jadi majon obo. To morono buddhiyani hi? De oye hi buddhi? Ogol, hi ugulibe ogol jadi. Ogol na? Jedong. Je heyo. O Muduranjan da. O. Hi, hi, Anando? Siber ekkana bugi sa de. Mui hugun nahi tare bungi dung. Bugi nuarle dang na. O be, ine de. O be, ine, ine ekka. Hoda agede, hoda agede. Dora ine, ine na. Jadi. Te be hudu jotte? Ekkan doganot jangotte. O. Te manujor hoibo kidney tan hobor panni? O. Hoibo tan ne? Dibe ai. Te tor dibe agon? O. Tale moro dibe agon? Ode, ode. O, jao. Sigon gurinei hom gon noi. Anando. Henge da gurinei. O Anando. Tar majon obo dibe kidney biji nei, o. Hoi, Muduranjan duriyan jadi degla na hakke jebo goi. Tor dere no sere hi hi thai de. Hi hakke pide beke, hakke bosta, hakke duri. Ha, hoda lagel. Aro hi age sang? De ban, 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 ban. Oh, tul, tul. Ugure tul. Hamba bot ban. Ban. Inala no. Yo, Muduranjan. Mor jane bol pucchi. Tui bijer gor, kidney dibo na no dibo, bucchoj? Accha, thik age, Anando. Thik age, Anando. De bijer gor, mui indi ekka jerang. O bhai. Matun hub majon obar mone hor, bucchoj? Ta to kidney amare ekka de na. Majon o pari para, to kidney biji oja para. Ai, bui ena ibe. Ei hoda no. O Anando be. Ka saide saide o mule anye ki hoda yo no yo hoi no yo mader. Saide kana. Tore, tore, ka saide saide ki? Bor jon no de, ekkunu jota ani loi dilung ni. Dor i, i, de. I dole hole are, i banyo hoda hoi. Balokkon olo se ang, hon to babe dikke de hena hoide manye mu bani dile hoda hobare de. Ta muan banye age hena hoda hobo. Ta hoi didu. Hoi de. O, to se siyani no hoj. Mora lakke de, hon to babe dikke de, kidney biji hoda manye majon on de. Te hingiri majon on ne, kidney no bijili. Age duriyan uli do, te homme hedik guri majon on. Oi, oi, duriyan huli di dong, ekku daba di de de. Hale, hale, thago, mui nom, hidokkuri majonon siyen nom, hale. Duriyan huli dile te hom be. Tore arele ami hi majono paribong nai? E thago hale. Mudoranjon be. Hi? Tare arele ami hi majono paribong nai? Dibe kidney bijile ami hom se hom 50-60 hajar tenga pebong. Building ekkan tuli paribong. Mui siyan honno pang Anondo bhai. Te Mudoranjon be hi bujoj? Huli di do. Duriyan de eri dibong nai? Mui do honno pang Anondo, hi guribong? Ta tui do salak manuj. Te duriyan huli dile hobe do hengiri majono pare. Duriyan huli dile hom hidokkuri majono pare. Ekko dine majono pariba duriyan huli dile. Hobe do. Hobe do. Hom. Na debe. Mui no dem tomare, huli no dile majono no pariba. Hobe. Siyan. De, de, huli de, Anondo be. Huli de, de, huli de. Unitun huli de. Okken no debe, dele hintu okkore kidney bo loge loge okkore aduriyani hoi ra. Huli do, huli dile tomare hom hidokkuri majono. Je duri thabong ami. De ho, jadi ho. Mui iyot no hom. Mere saba jagan de, saba jagan nile de hom me mui. Hona jadi, iye aro hi? Mui iyot no hom, mere saba jagan de ja puribo, de hom de. Na, rodot hoi no pare. Rodot hoi no pare siyan. Mui saba jagan jele de hom me tomare hidokkuri. Iyot tho. Iyot hoi no parim mui. Mudoranjon nidong, sabat nidong. Mui no ole hoi no dim. Mui do hoi no pang. Hi gorana? De nejele neje. Hono debo ni? Dele hintu okkore. Dele hintu bama don ni dim. Je. De hobel, saba jagat anye tore. Iri do age. Te hom be. De iri de. Indi bojo. Te hom be. Unni? Indi bojo ja yo, ja. Iya, aro ta amaro buddhi dette. Indi bojo. De hi hale ho, hanyere majon obo ho. Suno. Indi bonya. Siyo boj. Mui tomare hidokkuri majon on siyen ekkere battobe degem me ikkini. Degebe de. De battobe degem me. De. Ekkore. De dega. Proman guri dem be. De dega. De hale tumi dijone sokkun hado. Yo. Hi bujo? Hon tor matha dikke de. Ena hoide manye sokka dile degon ne. Sokka dile manye dege de nai hi? Ami sokka dine digi do. Battobe proman guri dem be tumi hadi so sokkun. Ikke loge loge proman obo. Battobe gurinei. Hadi so sokkun. Mui iyen olode somorot piyonge, rede rede olode tumi ekkore majon oba. Ittun bara sujug ar hono din no peba ar tumi. Sokkun hado, sokkun hadile ekkore sokkun milile ekkore de olode, ekkore de majon oba tumi. Mui iyen somorot piyonge, mui iyen harore no dong. Iye tomare sip purin henela dongotte tomare. Hi hor, hissu do no Sokkun hadi so tumi. Oye, biccha jabile phol hadi se yo. Sokkun hadi so tumi. Iyen mui somorot piyonge, mui haro jonore no dong iyen, iye tomare sip purin hene dongotte mui. Na, no debe nai. Hono de tumi olode sokkun hadi so, ekkore, ekkore de tumi biret 10 tala building o ugure thei pariba, majon oba de, 10 tala building thei pariba. Hadi, hadi. De dole dalai bojo. Tomare daruan dongor mui. Hekkuri majon on siya, thiyani thano, indi mukke thiyani thano. Te hi sokka di du? Thiyani thano indi tumi. Hadi di hakke dim. Thiyani thano. Tuiyo than thiyani. Ikkuri thanile obo. Ikkuri thano, tuiyo than, tuiyo than, tuiyo than. Hakke no peba, majo no pariba. Te to hudu re aro amare buddhi dette. Ebar sokkun hado dijone. Buddhi dibatte none anye de idu. Hakke majo no pariba de, iye mui harore no dong, tomare sippune ne dongotte. De, sokkun hado bur, sokkun hado. 2 minute sokkun hada puribo. Hadi du. Hado sokkun hado. Mo hattong, hat, Muduranjon hat tucchi. Ai no degong. Muduranjon hat, Muduranjon, hi degor tui ikkini? Hi degor? Mane do hala degonge. Te tui hi degor? Mui andar degongotte. Andar degongotte, ei sidu gurinei olode sokkun hadine tomar majo no par sele, 2 minute olode tomar sokkun hadi tha puribo, buccho? Iyen olode mui somona mui tomare thik age, daruan di dongor, tumi olode sokkun mili pai ekkore de majo no pa. Andar degor do, 2 minute olode tumi sokkun iyot hadi thago. Muduranjon. Hi? Ekko moja pocche de, dabe paribo na nuaribo bijirot de. O bhai, moja pele ekko pocche de sibe dabe no paribo. O bhai. O. Muduranjon tui hi digili? Anda, ghum pocche anda degongotte mui. Aho, mui do hissu no degong ebo. Hingiri majon paribo, oi. Mo hoda mone jigoni. Te ekko hene majon obong se. Bek to darai otte. Tore yu huyun te jabo goi. Kidney uno no pelung. Kidney un pedong do 50-60 hajar tenga pelong. Tui bijibo jai. Tor mada dikke de, sokka dine je ami majon obo se buddhani de, tore yo hongor amare te bular. Mok de baccha hodan ekon hoi no aro. Hakke dim. O mo tore imar hi hudu, tore to huyung mui siyan. Okkore mada gora loi bel mor. Ho. Mor majon o. Mui oke gonja me bel iyot.